أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. إلى آخر الآية. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أتاكم رمضان شهر مبارك، فرض الله عز وجل عليكم صيامه، تفتح فيه أبواب السماء، وفي رواية أبواب الجنة، وتغلق فيه أبواب النار، وتغل فيه مردة الشياطين، فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Alhamdulillah, Allar cúkuriya ze Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore aijja Cabanor ahéri tarík, Romzanor korib korib foóñsaiye, Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore Romzan macóre lof faiyóre, Romzan macór kodor gorí, Allah Rabbul Alaminor ajor ókkol, sówab ókkol hásol goríbolla Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore toufik nosib gorouk. Allahumma amin. Yián bicí cúkuriya Allar, ze Allaye añárare e wokto foijjonto endilla fitnar zomanar mazé yó, fitnar platformor mazé boiyóre yó, Allah Rabbul Alaminor niyamotor discussion goríbolla, Allar hotábattára hoibólla, Kuran hádisor hotábattára hoibólla Allaye añárare toufik diyé de yián bicí boro doulot, boro niyamot. Hámica Allar cúkuriya goijjóm ze Allaye añárare de asé toufik iín diyé. Allaró cúkuriya goillé aró Allaró niyamotor mazé Allaye aró barái dibou. Añára iín cúkuriya goijjóm de, ó Allah, tor cúkuriya. E fitnar zomanar mazé yó, fitnar woktor mazé yó aiyóre añára e hotábattára endilla platformor mazé boiyóre yó Kuran hádisor gunogan, ahadise nobowiyar hotábattára fúnibolla, hoibólla toufik faiyé de yián Allar beintaha cúkuriya. Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore e niyamot iín bekkúnore kodor goríbolla toufik nosib gorouk. Allahumma amin. Romzan mac ailé Rosul sallallahu alaihi wasallam sahabaye keram ókkolore bocarot dito, kúcxobori fúnaito, ó mor sahabaye keram ól, tuáñrar uore bicí ekkán borkoitta mac aiyóre foóñiccé goi, e borkot yiánore loi zaiyó. Tuáñrar uore eén ekkán mac aiyóre foóñiccé goi, ze macor mazé Kuran nazel óiye, Kuran nazel ónor mac. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam e mac yiánor mazé beca beci Kuran telawot goittó. كان يدارسه القرآن بجبريل عليه الصلاة والسلام. Rosul sallallahu alaihi wasallam Jibril alaihis salatu wassalam loiyóre ki goittó de, muraja goittó, Kuranore door goittó, añárar hotár mazé door goró hoó de, door goittó. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam e mac ibár mazé nazel óiye de Kuran, Kuranor mac añára lof faiyí de, yián Allar beintaha cúkuriya. Yiánor bocarot dilor mazé boá foribó. Allaye añárare e bocarot yián jonnot hamonor mac ekkán faiyí de, añárattú kúci ówa foribó. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. Rosul sallallahu alaihi wasallamore Allaye hoódde, ya Rasulallah, tuñí yián hoói do, Allaró rahmot, Allaró fozol faiyó de óile, فليفرحوا, tuáñrattú kúci óon sa, tuáñra Allaró rahmot faiyó de, Allaró de asé jonnot hama de mac lof faiyó de, Allaró Kuran nazel óiye de mac lof faiyó de, yiánor uore kúci óon sa. Allar nobi yó, Rosul sallallahu alaihi wasallam yó sahabaye keram ókkolore bocarot dito endilla. Zendilla Nasai Corifor hádisor mazé aiccé, 2100 nombor hádis, 2106. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Romzan korib óile sahabaye keram ókkolore formaito, ó mor sahabaye keram ól, أتاكم رمضان, tuáñrar hañsé Romzan mac aiyóre foóñiccé goi. Sahabaye keram ókkolor gar keñcte cúwa ói zaito goi. Ítara toiyari dóitto de, endilla toiyari añárar kolfonar, añárar amazing, inor bahire. Hatta ítara Cabanor cúruttu toiyari dóitto. Aijjó zodi añára toiyari dóri no fari de óile, ehón lóti cúru gorí. Nizoré nize bocarot di, nizoré nize kúci ói, añára ekkán Romzan mac aiyóre foóñiccé goi de, jonnot hamonor mac, jahannamottú alok ónor mac, endilla jonnotor doroza kúla táke de mac, cóitan bondo táke, nizoré thík goré de mac, imanor mazé hodún zoñr foijjé de, zoñr ín alok goré de mac. E mac yiánor mazé añára foóñiccí goi, nizoré nize kúcxobori fúnai don. Allar nobiye zendilla sáhabaye keram ókkolore fúnaito, "أتاكم رمضان." Aiccé tuáñrar hañsé Romzan mac, شهر مبارك, borkot wala mac. Romzan yiánor mazé borkot ar borkot, borkotor homi nái, borkot wala mac tuáñrar hañsé foóñiccé goi. فرض الله عز وجل عليكم صيامه. Tuáñrar uore Allah Rabbul Alamine e mac yiánor Romzanor ruzaré foroz goijjé. Ó báiyain ól, ruza sirif adoton, adot hísabe no raikkó. 10 zone raké, eru nahái noloi táikke, endilla nahái noloi táikke de, endilla hísabe no táikkó, endilla hísabe ruza no raikkó. Fozilot buzó age, Romzanor ruzar fozilot buziyóre, fozilot ín keéngorí loiyum de aññí. Ebadot hísabe, 10 zone uwaiccá táke de aññíyo uwaiccá táki, góror mazé tin zon gúmottú uçíyóre hána há de, huáñtte aññíyo hána hái. Sirif endilla no, niyot yián goríba de, yián bóle jonnot hamonor mac, Allar nobiye formadde, jonnotor doroza bóle kúli diya za. Allar nobiye formadde, e ajor ínor ikká focus gorí gorí, nizor imanoré taza gorí gorí, añára ruza ínoré rakíyum de. Allah Rabbul Alamin añára bekkúnoré toufik nosib gorouk. Te Allar nobiye formadde, "أتاكم رمضان." Ó sáhabaye keram ól, Romzan mac aiyóre foóñiccé goi. شهر مبارك, beci borkot wala mac, beci borkot wala mac. تفتح فيه أبواب السماء أو أبواب الجنة. E mac yiánor mazé aijja raitta cúru óibo de, sañd ulile mottor Allah Rabbul Alamin asmanor dorozaré kúli dibo, jonnotor dorozaré kúli dibo. Guya ke añáráre icára dedde Allaye, aiyó, jonnotor ikká aiyó. Jonnot kúli diyé de añárálla. Añárálla jonnot kúli diyé de. Kúci ó yiánor uore, añára yián lob faiyí de. Bocárot do ar báiyoré, ó bái, ar hotó guná goríba? Jonnot hama de mac aiyóre foóñiccé goi, jonnot aijja raitta jonnotor doroza kúli diyé. Ar báiyoré bocárot do ennan. Ar báiyoré kúcxobori do ennan. Nize yó kúci ó ennanor uore. Allar nobiye formadde, "تفتح فيه أبواب السماء أو أبواب الجنة." Jonnotor doroza, asmanor doroza bekkún kúli dibo. Hon kessú ar 2 gónta anit baade. Mumkin Malaysia mazé sañd uille fán laijje. Etukkúne. Añárar eçé mumkin, Allah zodi raikké de óile 29 tarík ói zale aijja raitta uçíbo. Tóile aijja raitta ya, aijja raitta Allah Rabbul Alamin jonnotor doroza kúli dibo. Asmanor doroza kúli dibo. Bonda ókkolore hoódde Allaye, guya ke, ó bonda ókkol aiyó, jonnotor mazé aiyó. Jonnotor mazé aiyó. Asmanor doroza kúli diyé, tuáñra aiyó, uor mikká uçó, ajor loiyóre, tabka tuáñrar ajor baró, ela. وتغلق فيه أبواب الجحيم. Allah Rabbul Alamin jahannamor doroza ókkol bon gorí dibo. Allah Rabbul Alamin jahannamor doroza ókkol bon gorí dibo. Rait yiánor mazé sañd ulile mottor jahannamor doroza bon ói zaibo goi. وتغل فيه مردة الشياطين. Allah Rabbul Alamin sañd ulile mottor, ó cóitan ókkol, ze cóitane manúic ókkolore dúka dito, e cóitan ibare Allah Rabbul Alamin siyol loiyóre bañdí fela. وسلسلت الشياطين، صفدت الشياطين. Tinnúa sairgua lofz estemal óiye. Sulsila, kéñsi kéñsi bañdón, yiánoré hoóde sulsila. Suffida, suffida hoóde mora, more fán goríyoré bañdón. Tugallu, duk di diyoré bañdón. Allar nobi iín lofz iín estemal goijjé de. Tinnúa sairgua alfaz estemal goijjé. صفدت الشياطين. Allah Rabbul Alamin cóitanore bañdí fela. سلسلت الشياطين, kéñsi kéñsi bañdé. تغل الشياطين. Allah Rabbul Alamin cóitanne neeli no fare fán, hora bañdíyoré bañdé Allah Rabbul Alamin cóitannare. وينادي مناد يا باغي الخير. E sañd ulile mottor, yián tuloti cúru óibo diya. Allar uggwá fírista ókkole dhak, Allar uggwá fíristaye dhak dibo manúic ókkolore. Ó bonda ól, يا باغي الخير, ó bálaire talac goróya, bála amol goróya, behétor amol goróya, ruza rakóya, tarabi foróya, Kuran telawot goróya, sodka goróya, bála amol goróya manúic ól, أقبل, tuáñra aró goró, aró goró, aró goró. Iín lothori faiyó de tuáñra, lothorir mac faiyó de tuáñra, tuáñra aró goró, yiánor uore kúci ó tuáñra, aró goró. يا باغي الخير, ó bálai talac goróya, bálai amol goróya, sóab hásil goróya manúic ól, أقبل, tuáñra aró, aró goró, aró goró, aró goró, أقبل, tuáñra aró agi zo, aró muúmikká zo, aró goró tuáñra. aró bálai ham goró. Ek fara foródde óile dui fara foró, tin fara foródde óile fañs fara foró, Kuranor telawot. Fuañitta uçí dui rakát nomaz foródde óile sair rakát foró, aqbil, tuáñra aró foró, aró foró. Yián fírista ókkole dhak dibo de añáráre. Aijja raitta yián lóti cúru óiye de, Malaysiar mazé yá dhak der, fírista íbaye, يا باغي الخير, ó bálai goróya manúic, aqbil, tuñí aró goró. ويا باغي الشر أقصر. Ó burai goróya manúic ól, ar hotodin burai goríba? Jonnot hamade mazé cúru óiye de no né? Ó burai goróya manúic ól, burai ham goróya manúic ól, burai talac goróya manúic ól, gana fúnoya manúic ól, TikTok mazé boiyóre golfo goróya, maincór gibot goróya manúic ól, أقصر, yá óile tíyo assá tanit. Yá óile tíyo, macíbar mazé stop goró tuñí, أقصر. Fírista íbaye dhak dibo de. E fírista íbar dhakor mazé añára zeéne kobul gorí fari, íbar dhake dhake zeéne añára juab di fari. Ó fírista, tuñí hoiyó de yián añí kobul gorír. Ó Allar fírista, tuñí dhak dódde, dhakor mazé añí tuáñr dhakore kobul gorír. Gunáre eri de félaiyum. Burai hamore eri de félaiyum. Gana fúnonore eri de félaiyum. Filim sónore eri de félaiyum. Oinno oinno ziín burai zedún ham asé, iín bekkúnore ek kinara gorí diyum. Fíristaye dhak de de tuáñre. Ó guná goródde banda ól, يا باغي الشر أقصر. Tuñí yá támo. Stop your sin. Tuáñr gunáre tuñí stop goró. Tóile e mac yián añára faiyí kúci ói, bacárot di, zendilla Rosul sallallahu alaihi wasallam bacárot dito sahabaye keram ókkolore. Dusára ham, ziyán goríyum yián óilde Allar cúkuriya. Ze Allaye añárare endilla ekkán fozilot wala macor mazé aiyóre foóñsai gái. Ze Allaye añárare de asé, endilla ekkán fozilot wala macor mazé aiyóre añárare foóñsai gái. Allah Rabbul Alaminor cúkuriya adai goittóm. Ó Allah, tor cúkuriya, tor cúkuriya. Ze maincé Romzan lof faiyé, ar uggúa manúic añára Romzan lof faibar age, ek bosór age mori giyói. Asman zomin forok óibo manúic íbar ajoror mazé. Tuñí ek macor ruza raikkó de, ruza yián loiyóre, manúic uba zibáye de asé, ek mac, ek bosór age moijjé, íba loiyóre, asman zomin forok óibo. Ar zodiyó zodi manúic íba cóhid óiye de óile, Allar rastar mazé cóhid óiye de óile, yá odda tuáñr ajor Allar hañsé asman zomin forok óibo. Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé ki buzádde? Ibne Majar rewayot, 3985 nombor hádis. Talha ibne Ubaidullah radiyallahu ta'ala anhu, íbaye rewayot gorédde. أن رجلين من بلي قدما على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Banu Bali, Bali hoó de uggúa kobila, entú duwá manúic Allar nobi sallallahu alaihi wasallamor hañsé aiccé, aiyóre Islam kobul goijjé. Islam kobul gorí baade, فكان أحدهما أشد اجتهادا من الآخر. E duizonor mazé, duizon sahaba, Banu Bali kobilar iman ainné de manúic, e duizonor bútore uggúa de asé, beci mehénnot goittó, beci bála amol goittó, foroz nomaz, telawot, bibinno bála amol ókkolor mazé beci mehénnot goittó íbaye. Óiran ferecan óiyore de asé bála amol gorí felaitó. Beci mehénnot goittó, mujtahid. بالأعمال الصالح. Bála amol gorónor mazé manúic íba mujtahid accíl duizonor bútore. Ar uggúa de asé gailami kemam moddóle onoddóle eriya. Fursot faile gorír, no faile no gorír, maijjí mela, endilla. Toi duwá sahabar mazé uggúa sahaba beci mehénnoti accíl, Banu Bali kobilar, Allar nobir hañsé Islam ainné de duwá sahabar bútore uggúa sahaba beci mehénnot goittó, beci bála amol goittó, beci nek amol goittó, ar uggúa sahaba normal añára onorar dóilla accíl. Yar baade hádisor mazé aiccé de, Hozrot Talha ibne Ubaidullah radiyallahu ta'ala anhu ye formadde, فغزا المجتهد منهما. E duizonor bútore ziba mehénnot goittó, bála amol goittó, íbaye de asé gozuwa, jongor mazé, lorair mazé zaiye, jihador mazé zaiye. فاستشهد, e manúic íba cóhid ói giyói, sahaba íba cóhid ói giyói. Cóhid ói giyé baade, ثم مكث الآخر بعده سنة ثم توفي. Dusára banda zibáye de asé bála amol beci no goittó, normal moddóle onoddóle amol goittó, e sahaba íbayó ek bosór baade mori giyói, ek bosór baade wafat fai giyói. Uggúa cóhid óiye, zibáye ajor goittó, zibáye bála amol goittó, zibá beci mehénnot goittó, bála amolor mazé sahaba íba cóhid óiye, gozuwar mazé, jihador mazé, ar uggúa sahaba normal, zibáye de asé normal amol goittó, íba ek bosór baade mara giyé. Toi Talha ibne Ubaidullah radiyallahu ta'ala anhu ye formadde, فرأيت في المنام بين أنا عند باب الجنة إذ أنا بهما. Añí jonnotor hasainnar mazé boói táikki cópponor mazé dekí de añí, cópponor mazé, hóbor mazé, dreamor mazé, añí jonnotor hasainnar mazé boóiya, e Bonu Bolir duizon manúic, itará dunízonoré jonnotor dorozar muúntu lof faiyí. فخرج خارج من الجنة فأذن للذي توفي الآخر منهما. Itará duizonor bútore dusára manúic zibá bála amol bicí nogoittó, dusára manúic zibá normal accíl, ibáre de asé jonnotor bútore uggúa fírista aiyóre, ibáre ijazot diyé jonnotot gólibálla, ubáre entezar gorá, abar zibá cóhid óiye, zibá bicí amol goittó, zibá de asé hodor baáre mujtahid accíl bála amolor mazé, ibáre de asé tíya goráire ekká entezar gorá, abar ubáre thaniyóre gólai felaiyé. Zibá ek bosór baade normal amol goittó de, normal mora moijjé de, normal entekal óiye de, e sahaba ibáre thaniyóre jonnotor mazé gólai felaiyé. Te Talha ibn Ubaidullah rodiyallahu ta'ala anhu formar de, taajjub ói giyói. فأصبح طلحة يحدث به الناس. Tarfoddin binna cópponottu, raitta cópponor mazé dekí, tarfoddin binna Talha ibn Ubaidullah rodiyallahu ta'ala anhu sahaba ikram ókkolore boyan gorer, endilla endilla muamala. Zibá bála amol goittó ibáre entezar gorá abar jonnotor mazé, ar zibá bála amol bicí nogoittó, normal amol goittó, ibáre thaniyóre jonnotor mazé gólai giyói. Ibá ki muamala? فعجبوا لذلك. Toi sahaba ikram ókkol hotá yiánor uore bicí taajjub óiye, bicí de asé háiran mikkam ói giyói. فبلغ ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم وحدثوه الحديث. Sahaba ikram ókkol Allar nobir hañsé zaiyé, zai baade Allar nobiye, Allar nobir hañsé zai baade kissá yián boyan goijjé, ya Rosulallah, endilla endilla muamala. Zibá mehénnot goittó, zibá gozuwar mazé, lorair mazé, jihador mazé cóhid óiye, ibáre entezar gorá abar. Zibá normal moijjé, normal entekal óiye, bála amoló bicí nogoittó, ibáre jonnotor mazé gólai giyói. Lec? Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, من أي ذلك تعجبون؟ Tuáñra hon hotá loiyóre taajjub ódde? Toi sahaba ikram ókkole formadde, يا رسول الله، هذا كان أشد الرجلين اجتهادا ثم استشهد. Ya Rosulallah, uggúa manúic zibá cóhid óiye, ibá bicí mehénnot goittó, ibáre entezar gorá abar taajjub noói, ki óitam añára? قال النبي صلى الله عليه وسلم، Rosulullah sallallahu alaihi wasallam e formar, أليس قد مكث هذا بعده سنة؟ Zar babute tuáñra hotá hoór, zibá jonnotor mazé foóila goillé, íbaye ek bosór zindigi bicí no fa néki? قالوا بلى, sahaba ikram ókkole hoódde, ya Rosulullah, faiyé. قال النبي صلى الله عليه وسلم: وأدرك رمضان فصام. Ze manúiccúare foóila golaiyé, manúic íba Romzan uggúa bicí no fa, Romzanor ruza no raké. Sahaba ikram ókkole hoódde, ya Rosulullah, raikké to. Toi Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, tóile hon hotár taajjub, tuáñra kiyólla taajjub ódde? Romzan macó lof faiyé, Romzan macó lof faiyé, Romzanor ruzaiyó raikké, ek bosór zindigiyó faiyé, ek bosór zindigi faiyé de íba agottú no góliyóre keén óito? Ítarar bútore forók hoddúr hoi faro né? Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, فما بينهما أبعد مما بين السماء والأرض. Ítara duizonor bútore forók óilde asman zomin, eddúr forók ajoror mazé. Zibáye Romzan macóre lof faiyé, Romzanor ruza raikké, agor uggúa cóhid óiye de thík asé, lekin Romzanor ajor eddúr de, Romzanor fozilot eddúr de, ítara dunízonor mazé asman ar zominor forók, subhanallah. E Romzan yían añára faiyí, e Romzan yían añára lot faiyí, Allar hañsé becá becí cúkuriya. Ó Allah, tor cúkuriya. Añára bekkúnore guñça Romzan sehet afiyotor sáñte e Romzan yíanor uore Romzanor ajor ókkol hásil goríbolla Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore toufik nosib gorouk. Allar hás hás bonda ókkol, Allar adojja bonda ókkolore Allah Rabbul Alamin toufik de de, Allar rahmot lof faibolla, Allar rahmot wala mac lof faibolla Allah Rabbul Alamin bondare toufik de, zarare Allaye ador gore. Hádisor mazé aiccé, silsilatu sahiha, 1328 nombor hádis, 1328. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, افعلوا الخير دهركم. Tuáñra de asé bála amol goró guñça bosór. Guñça bosór bála amolor mazé tuáñra nizore haçó. وتعرضوا لنفحات رحمة الله. Allah Rabbul Alaminor rahmot hásil goríbolla, Allah Rabbul Alaminor rahmot faibolla. Ó Allah, tor rahmot tán mor uore do. Ó Allah, tor rahmot sára mui honó manúic no. Allar rahmot Allattún tuáñra tolob goró. Romzan macóttún aró rahmot ar kessú asé né ze? Guñça asman zominor fásala. Zodiyo uggúa manúic añárar ek bosór age báiyain zará mara zaiyé, Allah Rabbul Alamin tarár kobororé jonnotor bagiza banai douk. Allah Rabbul Alamin tarár koboror mazé honó ekkán musibot táke dóile taráre de asé musibotoré hól gorí douk. Añára ek bosór baade faiyé, banda ókkol, ítarar loi de, zará añárar age guzori giyói, ítarar loi añárar loi asman ar zomin fásala, asman ar zominor forok, asman ar zominor fásala. Etolla Allah Rabbul Alamin zaráre ador goré, zaráre de asé fosón goré, manúic inore Allah Rabbul Alamin toufik de de, Allar rahmot ókkol lob faibálla. Allar nobi sallallahu alaihi wasallam formadde, "تعرضوا لنفحات رحمة الله." Allar rahmotor tolob goró tuáñra. Romzanottún ar Allar rahmot beci nai. فإن لله نفحات من رحمته يصيب بها من يشاء. Allaye zará ador goré, Allaye zaré saá, ibáre lob fai diyé de. E rahmot ókkol, Allah Rabbul Alamin e rahmot yiánor kodor goríbolla toufik nosib gorouk. Tesara hotá ziyán hoiyum yián óilde, aijjó zodi añára ekkán time table no banai de óile, yián tulóte time table banai, ekkán habos lo, habos loiyóre ekkán jadwal bano, jadwal time table bano. Añí hon woktór mazé hon amollan goríyum de, añí hon woktór mazé hon amollan goríyum de, hon tortib do tuñí. Tortib sára zodi tuñí goijjó de óile Romzan gán durot guzori zaibói goi. Tortib do, añí binna 7 baze lóti 8 baze fán telawot goijjum, binna 8 baze lóti 9 baze fán de asé, ma baf loiyóre de asé, ma bafor hédmot goijjum, ma baf loiyóre, bái boin loiyóre hotá hoiyum, yar bade 9 baze lóti 10 baze fán folana balai ham goríyum, yar bade 10 baze lóti 11 baze fán, ekkán Hola diya. Ekkán jadwal bano. Ekkán jadwal bano, jadwal toiyari goró. Ekkán jadwal toiyari goró. Romzanor mazé hon woktór mazé hon hon amollan goríba de. Allah Rabbul Alamin e kimoti wokto yiánor de asé endilla gorí boyan goijjé de. أياما معدودات. Olfo din. Bálai din, enán olfo din. Tuáñra yián beci no tháijjo. Ek mac yiánore tuáñra beci no tháijjo, no tháijjo. Olfo din fús gorí zaibói goi. Hoto dona faiba. Etolla yiánore tortib goró, jadwal loiyóre tortib goró. Yar bade báiyain ól, Romzanore lob faiyé añára. Guná keéngorí eri diyum? Gunár ham ziín adot accíl, iín keéngorí eri diyum? Iínor hétta goró, iínor fikír goró. E mac yiánor mazé añí hámaha gunáre eri diyum. E mac yiánor mazé añára gunáre sáriyoré nizoré de asé fak goijjum gunáttu. Kiyólla? Mac yiánor mazé zodi añára gunáre eri di no fari, mac yiánor mazé zodi añára gunáttu fak saf ói no fari, mac yiánor mazé zodi añára nizoré gunáttun dúiyoré tuli no fari de óile, añárar dóil bodnosib, añárar dóil fáça kuailla duniyair mazé ar honikka nai. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadise pakor mazé formadde, tin kisíma maincór borbadir babot Allar nobi hóbor diye. Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, "رغم أنف رجل", uggwá manúic uba, ziba borbad ói zagói, zibar nak fáçi zok. Allar nobi formadde, borbad ói zagói, hon manúic, "ذكرت عنده فلم يصل علي", zar hañsé Allar nobir tazkara gorá zaiye, e manúic íbaye Allar nobir uore durut no fore. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. Durut no fore de manúic íba borbad ói zagói. Hadisor mazé aiccé, Allar nobi memboror mazé uçér, Jibril alaihis salatu wassalam aiyóre hotá iín hoór, Allar nobi amin hoór, Allah tui kobul gor. Te Allar nobiye borbadir dua goijjé, borbadir hotá hoiyé, Jibrile borbadir dua goijjé, Allar nobiye amin en hoiyé. Er bútore ek lombor honnúa, zar muúntu Allar nobir tazkara gorá zaiye, manúic íbaye durut no fore. Foila bar durut forónnan fottí uggwá musolmanor uore wajib. Uggwá mojlisor mazé zaiyó, uggwá mahfilor mazé zaiyó, ekkán tuáñr muúntu foila motta Allar nobir nam fúnibar fúañti fúañti Allar nobir uore durut forónnan wajib. Dusara motta sunnot, mustahab. Foila motta añára Allar nobir hotá fúnile lazim, lazim, lazim añára bekkúne de asé Allar nobir uore durut foijjum. Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore toufik nosib gorouk. Dusara nombor, manúic uba borbad ók, "ورغم أنف رجل", manúic uba borbad ók, ziba de asé, "دخل عليه رمضان ثم انسلخ قبل أن يغفر له". Manúic uba borbad ói zagói, zibaye Romzan macóre lob faiyé, Romzan macóre lob faiyóre, íbar guná maf óibar age, íbar gunágan maf goráibar age Romzan gán furai giyói, manúic íba borbad ók, Allar nobi amin en hoiyé. Tóile mac ibár añára lob faiyí, Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore gunáre keéngorí maf goríyum de, gunáre keéngorí alok óiyum de, gunáttu añí keéngorí alok óiyum de, mac ibár mazé hámaha alok ówa foribó. Añára zodi alok ói no fari de óile, añárar dóil fáça kuailla duniyair mazé ar honikka no tákibo. Tesara, yar bade cóuta nombor hotá onorar muúntu ziyán raikkúm yían óilde, gorib guruba talac gorón. Añára bekkún bidecór mazé, thiañ no hamaidde honikka nai. Bekkúnottú thiañ foicá asé, nai de ítattúno de asé, Bangladec, Bormar mazé zará asé, ítarattún aró házar guna tuañgor añára bekkún. E gorib gurubare soón, tuáñr maállar manúic, itará iftari gorí farer né, itará sehérir mazé, itaráttu hono sehéri háite muckil óiye né, itarar hálot hondilla. Iínor de asé talac goríyum añára. Aijja lóti talac gorí. Añár góror mazé, añár bái boinainde, añár sasa sasiye, añár jeça ókkole, añár mouainde, añár fua ókkole, añár mui ókkole, itará hái dai farer né? Tuáñr farar gorib ókkol, tuáñr dhákor jiran ókkol, itará hái dai farer né? Fuañitta hán né ré, itará hono hái no fari, hono uwacá táker no hono? Tuñí eçé mozar mozar gusso diyóre hoór, ítara fua namaz loiyóre fori táikke, Allaré ki juab diba? Ítararó hodún hók tuáñr uore asé. Tuáñrttú thiañ foicá asé, Allaye fusár goríbo, tuáñre mal sompotti dilam, hontú hamaiyó, hoçé hóssa goijjó. Tuñí de asé tuáñgor, tuáñgor maincóre dhañça goríyore de asé izzot faibolla ítararé hóssa goijjó, gorib gurubar hóbor no rakó, Allaye dóribo tuáñre. Etolla e Romzan mac yiánore de asé añára, Romzan mac góille gái, Romzan mac góille zettór mazé añára jinis yián kéyal goríyum de, dhákor dhukor manúic ól, fuçusi ókkol, gorib guruba ókkol, muhtaj ókkol, ítararé de asé añára thiañ foicá diyum, ítarar hál halot fusár goijjum. Ó bái, tuñí hái faro né? Mahallar maincé iftari hái fare né? Uggúa maincóre tuñí iftari goráiyo, íba e din e din thiañ uwacá tákiyóre ze ajor gun faibo, tuñíyo e dun ajor faiba. Allar nobi hádisor mazé formaiye, Tirmizi Córifor 807 nombor hádis. Rasulullah sallallahu alaihi wasallame formar, "من فطر صائما", ze hono maincé uggúa ruzadar maincóre iftari goráiye, iftari goráiye de óile Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, "كان له مثل أجره غير أنه لا ينقص شيء." Allah Rabbul Alamin zibáye ruza raikké íbar ajorottún honó ekkán homi no goríbo, íbaye zedún ajor faiye, ruza raikké de, ruza iftari goráiye de manúic íbareyó Allah Rabbul Alamin edún ajor dibo. Subhanallah. Tóile ajor ín, añí hoiyí de hoilé cúruttu double, triple, añára eçé ki meckála hoó de, triple or time, triple no, ibá de asé 10 gun baribó de, 10 gunottún ekkán ajor goríba Romzanor mazé 10 neki, sirif 10 neki no, Allaye sailé إلى 700 ضعف, 700 neki Allaye ekkán nekir bodolar mazé Allaye tuáñre dibo. Ek nekir bodolar mazé Romzanor mazé, والحسنة بعشر أمثالها إلى 700 ضعف, hádisor mazé aiccé de, 700 neki, 10 neki confirm, Allaye ekkán neki goríba de, yiánor bodolar mazé Allah Rabbul Alamin 10 neki confirm, Allaye sailé tuáñre e 10 nekir zagar mazé 700 nekiyó dit fare, tuáñr eklas bála óiye de óile, tuáñr niyot bála óiye de óile, donor mazé, iftari gorónor mazé tuáñr niyot bála óiye de óile, cúhurot no só tuñí, maincóre tuáñr taarif goró kiyán no só tuñí, Allaye sirif Allattún ajor loibolla maincóre sodka goijjó, Allaye tuáñre 10 neki dibo confirm. Romzan macor mazé triple no, bái, enol triple no. 10 dibo de Allaye ekor bodolar mazé. Sirif 10 no, Allaye sailé tuáñre 700 neki dibo de ekor bodolar mazé. E wokto yián beci gonimotor wokto Romzanor mazé. Añára maincóre saiyum, maincóre sasta goijjum. Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore toufik nosib gorouk. Allah Rabbul Alamin añára bekkúnore e Romzan mac yiánore kodor goríbolla, kodor goríyore Romzanor ajor ókkol hásil goríbolla Allah Rabbul Alamin more só onora bekkúnore toufik nosib gorouk. وجزاكم الله خير الجزاء. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وجزاكم الله خير. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. More ijazot do ze.